Nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tij kwv npawg txhua txhua leej txhua txhua tus. Zoo siab hnub no los ntsib nej cov phooj cov ywg dua ib zaug thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li hnub no kuv yuav coj nej sawv daws mus ncig saib qee suam zos nyob rau hauv lub nroog Meem Mauj hauv no. Lub nroog uas nej tab tom pom ntawm no yog lub nroog Meem Mauj na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom phooj ywg saib sawv daws. Nyob rau sab Meem Mauj no lawv kuj yeej tseem nyob tau kho siab npaum li nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tau pom no thiab. Lub nroog Meem Mauj no kuj yog lub nroog Meem Mauj tshiab na, lub no yog lub zos Nas Khoj. Nroog Meem Mauj tiag tiag nyob rau sab Kheem Vias nraud na tsoom saib sawv daws. Muaj qee leej qee tus lawv kuj hais tias Meem Mauj yog nyob rau sab nraum Kheem Vias. Tab sis yeej yog li ntawd, tab sis lub sij hawm thaum muaj muaj tsov muaj rog ces kev mus los tsis yooj yim ces nom tswv lawv kuj tau muab nyaib coj los nyob rau sab Nas Khoj sab nraum no lawm. Ces lub uas zos nej pom ntawm no yog nroog Nas Khoj los yog tias nroog Meem Mauj na, kuj neeg kuj nyob coob npaum li nej pom no thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Ces yog li no txuas ntxiv kuv yuav coj nej sawv daws mus ncig saib Hmoob lwm lwm lub zos na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Lub zos uas nej tab tom pom ntawm no yog peb cov Hmoob uas nyob rau lub zos Nas Khes na, nyob deb ntawm lub nroog Meem Mauj tuaj rau no thaj tsam li 3 ki lus mev xwb. Kuj yog hais tias peb Hmoob nyob tau kho siab tiag tiag li thiab na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Nyob rau pem saum roob ntav toj xwb. Hmoob kuj nyob tau coob kawg nkaus li thiab nyob ua vaj ua tsev sib ti nkwb nkaus li nej tsoom saib sawv daws pom ntawm no. Cov Hmoob nyob rau sab no lawv kuj muaj liaj muaj teb nyob ze qab vaj tsib taug li nej pom ntawm no thiab na. Hmoob tej liaj kuj yog ntau tshaj plaws li thiab. Cov liaj no yog Hmoob li xwb na. Raws li tau paub cov liaj no yog lawv cav xam rau peb cov Hmoob kom Hmoob los nyob chaw qis no na tsoom saib sawv daws. Hnub no kuj yog tuaj ncig ua si pom Hmoob them them teb thiab no ces kuv yuav muab thaij thiab yees me me pub rau peb sawv daws tau saib. Ob hnub no Hmoob mus them teb li nej cov niam cov txiv cov phooj ywg saib pom no lawm na. Lawv daim teb no ntxim yuav laj kho siab them tau tsis kub kiag li. Tej zaum lawv kuj yog them cog qos tej xwb thiab. Lawv tsis kub kiag li, ntxim yuav sab heev na. Lub sij hawm no twb yog 9 moos lawm, tshav ntuj kub tas zog li lawm. Ntsia peb cov niam txiv kwv tij Hmoob nyob rau sab no mas twb yog lawv nquag tshaj plaws li. Tej tug laus laus li no lawm los lawv tseem tuaj ua teb npaum li nej pom no na, tsoom niam tsoom txiv. Tej zaum muaj qee leej pom txog tej no yuav kho siab thiab yuav nco txog peb Hmoob lub neej qub qab na, cov uas tshwj xeeb nyob rau Meskas teb los yog nyob lwm lwm qhov chaw. Lub zos uas nej tab tom pom ntawm no yog lub zos Xam Thoo na, nyob rau sab Meem Mauj thiab kuj yog nyob deb ntawm Meem tuaj rau pem no thaj tsam li 5 6 ki lus mev lawm thiab. Peb Hmoob thiaj yog nyob siab thiab nyob puag pem roob tiag tiag na. Tam sim no kuj yog tej niam tej txiv lawv kuj yog phav thab nas los mus deb lawm, muaj tsev xeem kas xim nrog luag nyob lawm thiab. Pom lawv tej khaub ncaws uas lawv ziab pov pawg lug no yeej tseem nco nco txog lub neej sij hawm thaum ub uas tej niam tej txiv lawv tau nyob rau pem roob thiab lawv yug peb cov Hmoob nyob rau pem roob na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Kuj yog ib txoj kev uas phem kawg nkaus li thiab lub sij hawm caij ntuj nag niam txiv zej tsoom nyob rau sab no lawv kev mus khwv nyiaj los yog tuaj mus rau nram nroog tsis yooj yim kiag li thiab na. Tshwj xeeb yog lub caij sij hawm ntuj nag kev mus los tsis yooj yim, muaj mob muaj nkeeg yog ib qho nyuaj tshaj plaws li thiab peb cov Hmoob nyob rau sab no. Yog lub caij ntuj nag lawm tsheb tuaj mus tsis tau ces yeej yog tseem kwv li kwv xwb thiab na cov niam cov txiv sawv daws. Lub tsev hoo hias uas nej tab tom pom ntawm no yog lub tsev hoo hias nyob rau lub zos Xam Thoo na. Tej nom tej tswv lawv kuj tuaj ua tej lub tsev kawm ntaub kawm ntawv loj loj thiab ntev ntev li no rau peb Hmoob nyob rau pem roob lawm thiab. Lub sij hawm tam sim no peb Hmoob kuj yog muaj kev kawm ntaub kawm ntawv lawm thiab. Tsis zoo li yav ntuj qub qab thaum ub. Zos uas nej tab tom pom nyob rau sab tim no lawv hu tias lub zos Ntav Toj no na. Peb Hmoob nyob rau sab no, lawv kuj tseem nyob siab thiab nyob rau hauv pem Ntav Toj xws li lub npe uas tau hu ntawd kawg nkaus li thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom phooj ywg saib sawv daws. Peb Hmoob nyob rau sab no lawv kuj tsis muaj liaj ua, tseem yog ua teb li peb Hmoob yav ntuj qub qab xwb. Yog li no lub zos no lawv kuj yog ib lub zos uas lawv nyob tau ntev kawg nkaus los li lawm thiab. Lub zos nej pom ntawm no yog Hmoob xeem Muas nyob coob ne. Kuj yog hais tias Hmoob nyob ib qhub rau qhov ib qhub rau qhov xwb, sab tim no nws kuj muaj ob peb yig li no thiab. Ho sab uas kuv nyob ntawm no thaij kuj muaj ob peb yig los yog hais tias ib qhub nyob rau sab tim no thiab. Peb Hmoob tej liaj tej teb hnub no Hmoob kuj muab hlawv tag tso tseg li nej pom no lawm na. Cov teb no yog teb zaub nyuj xwb. Peb Hmoob nyob rau sab no lawv kuj muab cov nyuj no los pes xim khaj tuab taus rau niam txiv zej tsoom nyob rau txhua txhua lub zos nyob rau hauv nroog Mees Moj hauv no. Ces peb Hmoob thiaj sib zog ua tej teb zaub nyuj npaum li nej pom no na, cov niam cov txiv sawv daws. Tej teb uas nej pom nyob rau puag tim tej no ces yeej puav leej yog lawv tej teb zaub nyuj xwb, lawv tab tom yuav muab hlawv dua kom nyuj tau noj no na. Ho tej daim daj rhwb rhuv uas nej pom ntawm no tej zaum lawv luaj ua teb lawm na. Peb Hmoob nyob rau sab no lawv tsis muaj liaj ces lawv tau luaj teb li no, yeej tsis tau hlawv li na, daj rhwb rhuv li no xwb, kho siab tshaj plaws na. Ob hnub no nyob rau sab no kab noog ces quaj zom zaws kho siab kawg nkaus li lawm. Ces yog li no kuv muab tham thiab qhia me me li no rau nej sawv daws tau paub xwb. Yog li ntawd peb sib cog mus saib Hmoob cov zos nyob rau pob pem roob pem no txuas ntxiv nawb. Tej kev ua liaj ua teb no mas nyob tau kho siab tshaj plaws li thiab tsoom saib sawv daws. Pom txog tej kev no xav txog lub neej qub qab los yog ntuj qub qab thaum ub uas niam thiab txiv coj yus mus ua liaj ua teb los yog nyob rau pob pem roob. Thaij lawv daim teb uas lawv hlawv ua teb zaub nyuj no na, hlawv kub tas zog na. Lawv tab tom tseb zaub nyuj na, qhov nej pom no na. Qhov no ces lawv tseb zaub nyuj. Tej zaum lawv yuav hlawv li nag hmo tej lawm ces hnub no lawv thiaj tuaj tseb zaub nyuj li no na. Peb nyob rau sab Mees Moj no ces ua teb zaub nyuj ces tseb li nej pom li no xwb na. Hlawv tag nrho ces yuav tau muab w li no kom muaj cov hmoov no kom npog cov noob zaub nyuj kom txhob muaj kab muaj ntsaum muaj noog tuaj kwv. Ces yog tias koj hlawv tau tso ntev me ntsis lawm no ces koj mam li w no ces yuav muaj kab muaj noog tuaj khaws ces thaum ntawd yuav tsis tuaj lawm. Ces kuj yog tias hlawv tag nrho xwb ces yuav tau tseb li nej pom no na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Tab tom tseb tseb ntag kuj yog kub zoo kawg nkaus na. Nyob tau kho siab tiag tiag, nas noog, kab noog quaj zom zaws kho siab tshaj plaws li na. Nce tuaj txog rau tej teb chaws toj siab no na.